Tuiṭum khalah ka thinlung ih helhkam zetmi thu pakhat run lo hlawm ding ka nei. Cucu ziang a si tile kannih kan Laimi hi hnam dang mi, miphun dang, miphun cangkang kan ti ke cuti. Cu pawl thawn kan danglam awknak hi tampi a um ih, cumi sungin pakhat a si ih, ṭum khat cu nipi sun ah anmah kan umnak ram local church ah kawhhran pakhat ah kan va khawm ih, pacang pakhat hi dam hnai lo ṭawnṭai zet khuh rero cingin a ra khawm. Cucu an lakih mi pakhat in kawhhran upa an deacon pakhat cu si ve ding ka zum ih, cumi in, "A na khuh rero, na dam lo maw si?" a ti. "Aw, si hi a, ka dam lo zet nain hi ka ra khawm ṭenṭo cu si hi," a ti. A hmaisong lo a sim mei. "Na dam lo, na khuh rero ih na ra khawm cu hi midang in suan thluh ding sisi. Cu hnakin inn ah dai tein um awla, ṭha tein tuam hlawm awla, na dam tikah na ra khawm ding sisi, inn ah tla thlacam in na ti thei sile Baibal tla siar awla, cutin inn ah dai tein um awla, culo sile hinah na ra khawm ih na dam lo cu midang tla in suan thluh ding sisi," a ti ih, capoh thungai zet si a hmel ah cun capoh zikvek cu bang si, a thu kha rorum zetin thungai thlak zetin a sim ih, cucu pakhat pa sawn cun, "A si ngai, si ngai," a ti. Anih khal le zawn lung zetin a kir. Khakha ka thinlung ah um zet ih, cumi hnu kar thum hrawng maw thla khat hrawng ha aw, cumi a rei ah kan Chinmi fellowship pakhat ah ka va khawm ih, nupinu pakhat hi a ra khawm ve ih, cumi ah dam lo cingtein anih khal a ra khawm. "Ei, nan ra khawm thei maw?" an ti, an cibai aw rero ih, "Si hi ka dam lo, ka ṭawnṭai zet, ka khuh rero nain hi a, Pathian biak, Pathian thangṭhat ka duh tuk ih ka ra khawm a si hi," a ti. "E, si ngai, si ngai, dam lo cingtein na ra khawm ṭenṭo," an ti, an rak lawm aw rero. Ih himi point takte hi ka vun compare tikah, ka vun khaikhin tikah hin, aw, kan Laimi concept, kan Laimi ih kan pom dan, kan thuruah, kan fehpi dan le hnamdangmi pawl ih an feh dan, an pom dan hi a va bang aw lo ve aw, tiin ka thinlung ah a um ih, kan Laimi hi a tlangpi thu cun dam lo cingte khal in a khawm thei, ka khuh khuh rero cingin ka dam lo, ka ṭawnṭai zet, ka taksa, ka luna, ka khuasik cingin ka khawm ṭenṭo ti khi a tam zet ṭheu ih, khativek ih khawm kha thil sual a si tinak lam si loin kan thinlung sungah khativek cingte ih Pathian thangṭhat le Pathian biakinn ih khawm hi Pathian in a cohlang hleice cuang dingah maw kan neih maw, lo le maw, uar ah maw kan neih maw cu ka thei ve lo ih khatin a ra khawmtu khi an um ṭheu. Miphun dang le hnam dang pawl hnenah hin ka khawm sunte ahcun cutivek si, kan khawm lo caan ah tla thu ziangmawzat cu a um tla si thei, dam lo cingin an ra khawm khal cu si thei. Ih ka sim duhmi point tak cu ziang a si tile, khai local church anmah rammi pawl kawhhran hnen ih ka va khawm ṭum ih, pacang pakhat dam lo cingtein a ra khawm ih khuh khuh rero phah in, "E, hitin khuh khuh rero in a ra khawm cu in suan thluh ding sisi, cu hnakin inn ah va tlung awla ṭha tein tuam hlawm aw awla, cule Baibal tla siar in inn ah thlacam awla, a bang aw sisi na ra khawm thawn, hitawk in na ra khawm le in suan thluh ding sisi," a timi zawnte kha a dik ka ti ve zet ih, kan Laimi mi ṭhenkhat hi kan khawm tikah kan khuh, kan khuh zet, kan taksa, kan lu na zet cingin kan ra khawm. Tui hmaisa ih sim zo bangin dam lo cingtein Pathian thangṭhat dingin kan ra suak ṭenṭo thei timi cu thil ṭha cu si ko e. Amah lawngte thil ṭha timi ciocio hmanah hi thil ṭha timi phenah hin a dang cutin teh a ṭha sawn pei maw timi khi a rak um thotho. Khati si kan Laimi hi cule kan ra khawm tikah khin kan dam lo, kan khuh khuh rero le ve si khale hmaihuh mask tal khi kan bun lo ih, kan ra khawm ih mizapi lakah kan to huaho, kan khuh ih kan ka, kan ti kan khuh ih, khami kan khuh khuhnak kha kan kut khal kholh cuang lo in, "Nan dam maw, nan tho ṭha maw?" timi kan va cibai vivo tikah kha kan natnak khan mi a va suan vivo. Cucun kan khawm kha Pathian thu ah thlarau lamah thazaang thar kan ngah ih, ruai kan ra ṭheh, kan thlarau ruai kan ra ṭheh cu a si tak ko nain taksa dan ah midang dam lonak a va thlen a si. Cumi si tikah hin kan Laimi ih kan pom dan, kan fehpi dan hi a dik deuh pei maw timi hi ka ruahmi a si. Cu hnakin kan dam lo asile cu ih khawm a ṭha lo ka tinak si loin maw, kan dam lo sungte cu inn ah kan tuam hlawm aw ding ih, si tla kan ei ding ih, kan khawm thei lo ruangah thla tla kan cam ding ih kan um hmun tein Bible kan siar ding. Dam lo cing hmuah ih na va khawm thei si, ziangah so nan inn ah hmuah Bible siar le thlacam in a um thei lonak ding san maw? Khatikhan mai inn te ah thlacam in Bible tla siar sawn sehla, Pathian tla pawl sawn sehla, YouTube san a si. YouTube ihsin Thuthang ṭha simmi tla ngai phah rero men sehla, a bang aw thotho mi a si. Cutikah mi kan va hnaihnok fawn lo, kan dam lonak in mi a va suan fawn lo tikah, khatin hahdam tein zalen zetin Pathian kan thangṭhat thei thotho. Mi harnak, midang buainak kan va thlen fawn lo tikah thil ṭha tuk a si ka ti. Hnamdang mi, miphun dang pawl ih an culture maw asilole an pom dan, an fehpi dan hi zohṭhim a va tlak ve ka ti, cumi te kha ka helhkam deuhmi a si, ka run lo hlawm. Nannih te nan fellowship ah cuvek an um maw ka thei lo ih, himi ka sim ruangah hin dam lo ra khawm ṭheutu pawl an khawm a ṭul lo tinak lam a si lo. Kan va hua, kan va dokalh tinak lam a si lo. Ka rel duhmi cu dam lo ih kan ra khawm tikah beset zetzet in ṭhenkhat tla an ra khawm ih, amah lawngte tui dam lo, dam lo dangdang a thuṭhimnak ah ṭhimpang cang lawn, kut kiak le ke kiak le cun, ziang maw tivek kha cu sawn awk theihmi thil a si lo ih ti an ra khawm thei ah cu lungawi um tuk. Amah lawngte tu TB nat nei tivek khuh khuh, cun nat dangdang tlangrai suan aw theimi tivek kha maw, khavek tla cu kan ra khawm a si le mi kan suan thei tikah a poi tuk ih, kanmah ruangah midang an dam lo phah, midang in an tuar phah tikah khavek kha Pathian duhdan te a si thluh ke maw ti kha ka thinlung te ah a um ih, hnamdang pawl ih an lungput le an fehpi dan pawl hi cawn a va tlak ve aw tihin ka ruat ih, kan Laimi ih kan concept, kan ruahdan a ṭha lomi pawl hi hlon in, a ṭhami thawn thleng sehla a va ṭha awm ve ti kha ka thinlung ah helhkam deuhmi um ih, hihi ka sim ding ka tinak a rei zet zo nain kan Laimi hi kan ruahdan hi malte a dan deuh tikah, in tisan a si. Hitivek cu kanmah rori in tisan a si tivek ih rak ruat kha an um pang ding ti ka phan ruangah video hi ka tuah lohli ngam lonak a si. Na kha ka thinlung ah a rung um lehsal zet ih, tu hi a neta cun ka run tuah cu si hi. Nannih teh nan fellowship tinah, nan kawhhran tinah cuvek an um maw ka thei lo ih, an um a si le, nan thinlung tein ziangtin ha nan ruah, thil ṭha in nan ruah a si le rak sim ve uhla, na dam lo si le, thlacamnak tein kan lo bawm ding, inn lamah va tuam hlawm aw awla, Bible tla siar in thla tla cam awla tiin ralṭha zetin kan sim mei si le, a natnak in mi tampi a son dingmi kha hlan khan in kan rak humhim thawn thil bang aw si. Kan nat le kan dam, kan thih le kan hloh thu cu Pathian thu a si. A si tak ko nain minung lam in kan ralrin ṭulmi a um ve a si. Cuih minung lam ih kan ralrin ṭulmi, kan ralring thiam lo ih duhdun kan um a si ahcun kan parah a ṭul lomi natnak le a ṭul lomi thil ṭha lo khal hi thleng thei thotho a si. Cumi te kha ka thinlung ih helhkammi si, ka run lo hlawm. Rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.